Nā, kua whakawairua atu rā ia ki te kāpunipunitanga o te wairua, otirā ki tana makau ariki, ki te ariki nui Te Atairangikaahu ki runga i te waka o Tamarireti. I te rā nehu o Whatumoana Paki i Waahi Pā i Rāhui Pōkeka a Anzac Pikia i te rā nei. Pērā ki te Arikinui Te Atairangikaahu, ka tōia ia ki tōna okiokinga whakamutunga. Heoi, i te pā o Waahi he poroporoaki mō te rangatira. Tangi kau ana āna mokopuna. Ko ia te kaumātua whakamutunga i tōna reanga i Waahi Pā. Rapu nei mātou i te huarahi pai hei whai haere i ā rātou pūkenga, i ō rātou whakaaro nui ērā āhuatanga katoa, hoi anō, kua tae ki te wā, kua wehe atu. I roto i te karakia i whai wāhi atu te taha o tōna whaea a Te Aupōuri. Ko tae mai to iwi, eh, hai te taha o to māmā, o Te Aupōuri. Ko tana māmā a Paranihi, nā, no Te Aupōuri. Heke mai ngā kāwai rangatira. I muri i te karakia ka kawea ki tōna kāinga i te pā tonu o Waahi. Nō ngā mokopuna te whakaaro kia haria tō rātou koroua i runga i tēnei taraka i hangaia i te tau 1930. Ehara tēnei i tētehi o ngā taraka nāna i taraiwa, nāna i whakahau i ngā wā o mua, engari he he whakamaumahara noa iho tēnei ki āna mahi me ana ngā mea pai e ngākau nui ana ia. Kua kotahi te moe me Te Arikinui Te Atairangikaahu, moe mai rā, e koro e. Anzac Pikia, Te Karere.